Petugas mendatangi sejumlah kamar jemaah haji di Hotel Al-Hidayah di wilayah Aziziyah, Mekah. Petugas ingin memastikan jemaah tetap sehat sehabis perjalanan dari Madinah ke Mekah dan melakukan umroh wajib di Masjidil Haram. Petugas menemukan jemaah yang mengalami batuk pilek akibat kelelahan. Ada juga jemaah yang mengalami kenaikan tekanan darah karena terlalu banyak beraktivitas. Petugas mengimbau jemaah untuk tetap menjaga kesehatan dan tidak memaksakan beribadah di luar hotel ataupun di Masjidil Haram jika kondisi tubuh kurang fit. Rata-rata keluhan jemaah kebanyakan untuk kasus yang paling banyak itu pasien jemaah mengeluhkan sakit batuk pilek, sakit tenggorokan. Dan banyak juga yang kita lakukan pemeriksaan, terdapat kenaikan darah, hipertensi. Nah mungkin ini salah satu mungkin aktivitas yang berlebih dari jemaah.